Karton, kado kawe media man gedo media klembang klembang pietum han ladak niltum ma chopa pena niltum bang pot niltum song hin ken mai se hin pen niltum han suri kado ma pajor lo perang ke mai chengche prang niltum hin pen pini na dong dun atum han ka chini dun niltum napu nya website gedo ke alang like gs eklo amen jo song bong ru na pen matung thua pu do thula Richard Teron alang li bit pilo la pen pu arena do alang like ags Davidson intik pini niltum la bangso herangke mai phanang kok la bangke non malom media tum phan alang litum ki claim ke dam long ki bank ke phan mate BJP government atum kapasik sak duna puthak se niltum pini la bangso herangke mai ke pha lapen la bangso puthak si nilitum pini rat phan isi hini pachini gang tung alam the do asi chengno nang apot bangke nalitum anutina chini lo India ke world largest democracy lo with 1.4 billion population lapen labang so demokrasi para inggerji phan ke independent media ke nang sot independent media ke do ke nang sot non ilitum langdam lo nang isi ningdup mi melam lo media tum ahok pet bertak pacetak ji banda pinan kasiksa katora la puson se dolo non BJP nang cari lo pen ke media tum ta kaya tenge independent la puson dolong le lo non bisara lam Karbianglong na BJP nang cari lo pen ke media tun sadami ahok pet abirta ka paklangi long pinan kisung kiduk kiponang dolo non gala puson ang deng zaman de lomate isi fair environment of fair la puson si dokok lo komane media bang phusi mane media outlet tum jong sa ahok pet alam ka paklang ji polota ahok pet alam paklang de polotang de BJP atum man ke alang li tum man ke hotura puson si cekam de la puson se man de lo input ame non hejong Karbinglong long ta Karagao dim long arong long 200 bigha saputhat long lelam ki apotha isi media outlet atuma news bang telecast lo haladak long bang ta paklang de daphi kopi lo ka cheplang thu bang ke Amar Singh Tiso mother land revenue in charge alangli chithur fruitsi pherangke mai phasi media tum han defamation na case pu men pen pinang an kether ki hap la puson dolo la pen alang litum sai ka chiklem long aseng tong bang media tum han aseng tong ki ber hi ban si kabor I do pon lo la si nilitum hin pen ke la bang ke ning duk chepak lang lo la pen Amar Singh Tiso ke hai pa so tak pen nilitum songa hin pen pin rem lo athe media pulotang te la ke demokrasi garden lo la kan tin na chini lo media ke information no pate pacetak po me hinuk sada me lage pacetak po lage aron tang de lo rat phang ka pachini ke nang sot lo sada me non apor thekdam lo BJP putum ke kopilo media tom han ke alang litum kai ke da ke ber sibji lo poson se kabor ido ke damtang ni da nitum arjulong lo common nitum media tom a hok peda beta pacetak joini official inut bhaini ratchari song rapon official residence long hang pen pinan ke ther ke happa do pon lo la pen alang litum media pan sada me kan kirji po alam la pusonta ni lituma thengdo inon bhaini media to na ke than ban dolo ase labangi sining duk me melam la pen non ni litum labang so hongjai mate labang so platform pen rada phan ka pachini kang tum abang la hen lo media poke la ke kai ke ta rada pharman si paklang bom lo rada pharman si arjap lo kai ke ta ahok pet si phere re pin pen rada pharman si paklang ti bom lo la sim non media to ma kisunga ho rat sadame kar jabdun kenang sot la pen lan chotakali nili anutin Karbinglong doan democratic forces pansatami nili epilo media tum akisung long ilitum arjab dun vek nangji la penalang litum kisung ibon itum solid